apakah kamu memelihara kucing? Kalau iya, kamu pasti sudah paham dengan kebiasaan kucing yang satu ini. Ya, kebiasaan kucing yang suka ngikutin atau nungguin kamu ke kamar mandi. Lalu kenapa kucing melakukan semua itu? Kayak gak ada kerjaan aja. Ya iyalah, namanya juga kucing. Kucing akan mengikuti kamu ke kamar mandi sebagai perwujudan rasa cinta kasih dan kepedulian kucing sama kamu. Dan kucing menganggap kamar mandi adalah tempat yang horor dan berbahaya buat kamu. Serius,